vaa tũneenanisye maũndũ makonetye ũiiti mũseo tũitũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Twĩ na mũtaalamu kana ndakĩtalĩ mũnene wa kuma clinic kya Rafiki Herbal Clinic etawa Doctor Mwĩthya, ethĩwa etũtavĩĩsya ĩũlũ wa ũiiti kana mawau ala matonya kũiitwa tũitũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Na ningĩ ethĩwa wĩ vau nĩwĩthĩĩtwe na mathĩna me kĩvathũkany'o, wĩthĩĩtwe na kyalya kya mwĩĩ kana o mathĩna angĩ, no ũtambany'e ĩmwe naitũ wĩthukĩĩsye ũmanya atĩ ndakĩtalĩ mawau asu nĩwĩitaa akwatĩkanaa vaa, na ĩndĩ nũkwĩthĩĩtwe nengilye ndambũka syake. Na ethĩwa wĩ na mokũlyo namo tũma kwĩsĩla kwa 23915, nĩyo namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Namba sya ndakĩtalĩ no isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee, 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900, kana 0788442255. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0710990088, na namba isu syonthe syĩkũnenga ĩvuso ĩseo vyũ ya kũtũmwany'a na Doctor Mwĩthya wa kuma Rafiki Herbal Clinic. Nyie nĩtawa Sally Chabeti wa Mbua, na nĩ na ũthokya. Watinda ata? Natinda nesa. Nakwa natinda nesa. Ĩĩ. Karibu sana nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Na ĩndĩ no nĩngũpe vandũ ngwĩw'a vena woo vaa ngingo. Tukimaliza, nĩ ya mũsyaĩĩsya kana nyie nĩthĩaa consumer wa mbee wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Ĩĩ. Na ti kũkĩkathĩĩa. Nĩkwĩthĩa nĩla navika nthĩnĩ wa clinic kyenyu nĩkwataa ũiiti. Na nĩnĩthokaw'a in the right way. Kwoou mũndũ ũngĩ onake wĩ vaya nĩtindaa ngĩmwĩa, if you are feeling unwell, tambũka nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic na nũvikĩe ũkwata ũiiti mũseo, ũiiti mwaĩlu. Kethya mũsyaĩĩsya, twambĩĩe. Nakũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na kũthokya kĩlungunĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩkwatya vala watinda, watindĩla nesa, Ngai akũsũvĩte na nĩwatũkomany'a ĩngĩ kĩlungunĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Ndakĩtalĩ Mwĩthya kuma sivitalĩnĩ wa Rafiki Herbal Clinic. Asante. Na ĩndĩ nendaa twambĩĩe na ũiiti mũseo. Nĩtwĩthĩĩtwe kaingĩ ona andũ ala matambũkĩte nthĩnĩ wa clinic kyaku mayumya ũkũsĩ, mayasya kana nilikuja hapo kama labda mũtambũko mũno mũno. Nĩwasya nilikuja kama sitembei, lakini sasa natembea. Kwa hiyo mũndũ ayasya, nĩnetie sũsũ wakwa, nete mami wakwa, na nashughulikiwa navoa. Kwa mũndũ ũkwenda kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, ĩ procedure ĩthaa ĩilye ata? Vethĩa consultation fee, ithimi na syĩndũ sya mũthemba ũsu? Wavika Rafiki Herbal Clinic, kĩndũ kya mbee ũkwata card, na card ũsu silingi 500, na wakwata card ũsu nĩwonaa ndakĩtalĩ mũnene vate ndĩvi ũkwĩw'a. Kuma vu nũvikĩaa kũvikĩa ũkwata test kana ithimi, tũkakwĩka whole body scanning vate ndĩvi ũkwĩw'a, na nĩtũthimaa pressure, nĩtũthimaa sukalĩ, na tũthimaa weight, tũkeka weight management. Tũĩkĩĩthye kana nĩtwavikĩa kwenda ũmanya kĩla kĩtha kĩ ũthĩny'a mwĩĩnĩ kwaku, nĩkwĩtha kana tũitaa mũndũ tũtavikĩte ũthima. Na twona thĩna wa mũwau, nĩtũvikĩaa kwĩtha tũimũelesya ũndũ tũtonya kwĩtha aikwata ũiiti witũ, aitũmĩa ndawa sya mĩtĩ, ndawa mbĩkĩĩthye kuma sivitalĩnĩ wa Rafiki Herbal. Okay, asante. Na ĩndĩ nenda twambĩe na thĩna wa mtu akisikia shingo inauma, hajalala vibaya, inaweza kuwa shida ni gani? Nĩtwĩsiasya maũndũ mũno amakonete muscle, kana muscle spasm, kana thĩna wa joint, kana thĩna wa inflammation, kana ũkethĩa vena thĩna wa mũtambũko. Kwoou ĩla wambĩĩa kwĩw'a mwĩĩ waku wĩna stiff joint pain, kana ve vandũ vakwĩkusya, ti ũndũ vanethaa vailyĩ, ũkethĩa kwĩtha nĩ muscle ma kũu ituonĩ, nĩmakasĩte ngingo yaku, ũkethĩa ĩ very stiff, ndwamba ũthiũka na wĩthiũka mwĩĩ waku w'onthe, nĩ kũmaanisha vatonyeka ũkethĩa vena thĩna katika joint ila iconnectĩte ngingo yaku, kana muscle, kana thĩna ũla ũkwatĩte joint sii sikwatĩte ituo kana mũongo. Kĩla kĩngĩ tũsiasya nĩ thĩna wa mũtambũko ũla wĩtawa osteoarthritis, nũlikaa mavĩndĩnĩ, na ĩla ũũ ũsu walika nthĩnĩ wa mavĩndĩ, nĩwambĩaa kũ affect joint ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ, na ũkethĩa kwĩtha ĩla wa ii joint kana mavĩndĩ ũitambũkya syaa, ũkethĩa siũtambũka, no mpaka ũkwatie kala ũkatambũkya, kana ĩla nĩ kũ, ndwamba ũtambũkya kũũ kwaku nesa, mana nĩtũtonya kwĩtha wĩna thĩna wa osteoarthritis. Osteoarthritis nĩ mũtambũko ũla ũkanasya na wear and tear ya joint. Ũkew'a joint ĩkĩkasa, ũkethĩa kwĩtha kana ndũ move ũndũ vaĩlĩte, nĩkwĩthĩa kana fluid nĩthĩtwe ĩ dry kana ĩkaũkĩte. Nĩtũitaa thĩna wa rheumatoid arthritis, ĩsu nĩumanaa na immune system, immunity kwĩtha ĩ nthĩ kana attack ya ĩ joint. Kĩla kĩngĩ tũitaa nĩ thĩna wa wingĩ wa uric acid nthakamenĩ. Ĩla nthakame yaku yethwa na wingĩ wa uric acid, nĩ developea thĩna tũwĩtaa wa gout, kana kwimba kwa joint, ũkona ikĩvuvĩa, na ũketha kwĩtha wĩna thĩna wa kyalya kĩteũthela. Na mĩtambũko nĩ mĩthemba mingĩ, na onthe nĩtũitaa nthĩnĩ wa masipitalĩ maitũ ma Rafiki Herbal Clinic. Kĩla tũvikĩaa kwencourage nĩ natural therapy. Kwĩ nzĩa tũtũmĩaa sya water therapy. Kũu wavika mũsyĩ, thi wose kĩw'ũ na ũitheũkya. Na no wĩkĩe kalũma kĩw'ũnĩ kyu kyaku, kana ũkekĩa mũtĩ wa mwarobaini, kana ũkekĩa mũtĩ ũngĩ tũwĩtaa eucalyptus. And then you massage, kana ũikanga katika i joint, nĩwĩw'aa sya relieve na syĩlekya thĩna ũsu, na ũketha joint syaku nĩsyĩthaa syĩ sawa. Ũseo wa ndakĩtalĩ Mwĩthya nĩ kana ona ũte na kũkũita na ndawa, nĩwĩkĩĩthyaa kana ve na nzĩa ingĩ ũtonya ũtũmĩa wĩ vau nyũmba kwaku, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ethĩwa wĩna ĩkua, ti lasima ũkatambũka nthĩnĩ wa kliniki. Na we asya kana yake ti tamaa ya mbesa, nĩ kwĩkĩĩthya kana ũima waku mũseo nĩw'o waũia mbee, na kwĩkĩĩthya kana nĩwavikĩa na kũkwata ũiiti mwaĩlu o ta ũu wavika kliniki kya Rafiki. Ethĩwa wĩna makũlyo, ũkwenda ndakĩtalĩ akũsũngĩe, tũma kwĩsĩla kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, namba syake sya simũ aĩ no isu kwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Kuna watu wamekuwa wananiambia, namba tunapiga tunapata ziko busy. Ni kwa sababu pia ni watu wengi ambao wanatafuta matibabu. Lakini namba sya ndakĩtalĩ nĩ 0722100900. Namba isu nĩ 0722 100 na 900, kana 0788422555. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ ũtonya ũtũma SMS, ũkatũma WhatsApp, ũketya pin, ũkatũma ona kĩndũ, ethĩa nĩ malanga kana, you know, allergies, nayo nĩ 0719990088. Namba isu syonthe nĩ sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Ndakĩtalĩ, nĩwĩwaneenea ĩũlũ wa mũtambũko, na nĩngwenda atambe kũneenea o kĩnthĩnĩ kya mũndũ ũtonya kwĩthĩa yu ena mũtambũko. Ĩĩ nĩ ndalili ĩmwe, na ethĩa ve na ndalili ingĩ, na nĩw'o waweta kana ve na mĩtambũko kũndũ kũtofauti, na kaingĩ andũ nĩmasyaa kana mũtambũko ndũitawa ũkavoa. Nĩtonya kwĩthĩa kana mũndũ ũsu ethĩa aiita mũtambũko ũla ũtew'o. Na ĩvinda ĩno ya kĩmĩtũkĩ, nĩngwona ona andũ aingĩ ala meũtũma mokũlyo, no saa mama ngesĩla mokũlyo amwe katĩ wa ala matũmĩtwe, ona ala tũtanavikĩa na kũsũngĩa. Na ũyĩthĩa kana mũtambũko ti ĩla teekee andũ ala akũũ. Kuna watu labda mtu kama mimi, mwanarika anashikwa na mũtambũko. Mũtambũko nĩ wa joint, na nĩ wa joint ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ. Na mũno mũno nĩwambĩĩsyaa joint ila nini, na nĩw'o w'o tũineenea mĩtambũko yĩ kĩvathũkany'o. Na mũno mũno, ĩla mũtambũko wambĩa kũka mwĩĩnĩ kwaku, wĩw'aa ta ũu wa joint, na ũitũmĩa painkillers. Mũno mũno, twosa history ya andũ aingĩ, wĩthaa mũndũ akwĩa, "Nyie nanusaa painkiller, nanusaa ndawa sya kyalya," na akaendeea o mwei ũmwe wa kelĩ, akesa ũmina mwaka, mũndũ ũsu enywa painkillers. Na yu mũtambũko wĩ three stages, ve ĩla tũmĩtaa moderate stage, na mild stage, moderate stage, na pia severe stage. Ĩla wĩ mild wĩthaa wĩ mũnini, na wavika moderate wĩthaa wĩ katĩkatĩ, na wathi to severe stage wĩthaa wĩ stage ĩla ambayo nĩ chronic. Ũtonya kwĩtha mũndũ ũsu nũtonya kwĩtha ataũkĩla vala ũilyĩ nthĩ, namba kũkĩla, ndamba kwĩ kyoonĩ, asũnzũmala kyoonĩ, atekwatĩle vandũ ndokĩla, atekwatĩle kanda ndokĩla. Mũndũ ũsu ekinya akwete ndata, na wona aithi akumene na ti mũkũũ mũno, nĩkwĩtha kana ndamba kwĩ akũũkĩte. Nĩkwĩtha kana joint syake nĩsyambĩte kwĩtha ikĩsana, na ũndũ syendee na kwĩsana syetae thĩna ũũ tũwĩtaa wa tear and wear. Na nĩvo tũkwasya kana ndũkekesye mũtambũko. Mũtambũko nĩw'o, katika research ya matakĩtalĩ yasya ndwĩ na ndawa, na kana ndwĩitawa na ndawa sya sivitalĩ ũkavoa. Na w'o nĩtũkwĩa ndakĩtalĩ sya ndawa sya mĩtĩ na ataalamu ala mena ũtũĩka ta Doctor Mwĩthya nĩwĩka research kana ũkunĩkĩli mena ndawa sya ũvosya mũtambũko. Kũu, etha nĩwaiw'e nĩ matakĩtalĩ mũtambũko ndũvoaa, kana nĩwĩtĩtwe kĩlungu kĩasa ũkanywa ndawa sya sivitalĩ mũno, na nĩsyatw'ĩkie immune mwĩĩnĩ kwaku, wesa kwĩtha nĩsyo resist ĩ nthakame, nĩkwĩtha kwĩtha kana ona wanywa ndawa ndĩkũũtethya. Osa ĩtambya ũke Rafiki Herbal Clinic, nonete aingĩ mayũka masipitalĩ maitũ mena mũtambũko mũndũ akuĩtwe na ũketha ndatembea, na within 3 weeks ũkona mũndũ ũsu okekinyĩtye, na ũkona atembete kwĩka yĩu, aiwe joint syake syĩ nzeo, na aiwe ayendete nesa. Kuna mtu anauliza kama mtu yuumwa na kisingino, inaweza kuwa shida gani? Ĩla wambĩa kuwa pini, kana ũsu no mũtambũko, like nĩntũ, kwĩw'a itinyo iitonya ta sina singano, kana maũmena yandi ingĩ ĩtawa rheumatoid kana rheumatism. Nĩ yandi yũkanasya na mũtambũko ũsu tũwĩtaa wa rheumatoid arthritis. Na mũno mũno nĩthĩwa ĩ attack ya immune system. Thank you. Kũu nĩ mũndũ ũsu nwaĩle ũthoka, tũkathima na tũkamanya nĩkĩ ũkwĩw'a thĩna ta ũsu. Nthakame tũna kwĩtha ĩtotembea ketha ĩtovika maũnĩ ũndũ vaĩlĩte. Ũnyivu wa nthakame mwĩĩnĩ nũsababishaa kwĩw'a maũ asu o mena yandi ĩsu kana maitonya. Thank you. Nenda atilike thĩna ũkonetye allergy. Ĩvinda kwĩna mbevo, kwĩna mbua, sua yũka ĩyakana, Na kuna mtu labda ako pale anashangaa hizi allergy sya kĩthũi syonthe, nendo nĩ kĩthũi na allergy sya mĩthemba. Nĩtwĩtaa thĩna wa respiratory na allergy. Allergy mbingĩ nĩsyĩthaa nthakamenĩ, na ũketha mũndũ ndesĩ awaĩte allergy mũthemba wĩva, na cause ya ĩ allergy nĩ myaũ. Kwoou ĩla tũneenea kuhusu maũũ ma allergy na thĩna wa respiratory, twĩneenea mathĩna ala mokanasya na ũvandĩlĩku wa nzeve, kĩtoo kingĩ, ũthithu mwingĩ, kana etha kwĩ drinks ũtonya kwĩtha ũitũmĩa ta ila syĩkĩtwe katika fridge kana syĩkĩtwe katika mashini ya kũthithya soda kana kũthithya ĩia, kana ala manyusaa ũkĩ ũketha wĩ mũthithu, nĩwĩthĩaa mũndũ ũsu akyambĩa kwanzwa nĩ tonsillitis kana tonsils, kana mũndũ akimba ngai. Nĩtwonaa andũ aingĩ ala malika kũndũ kwĩ kĩtoo, ala matutaa kũu sokonĩ, matutaa kũu kwa kanzũ, mũndũ akĩkala akoete. Nĩkĩ? Ĩla dust ĩsu yamina ũlika nthĩnĩ wa respiratory system yake, nĩwambĩaa kwĩtha aicongest, mavu mevinga, na kwĩtha ndawĩva nesa. Angĩ nĩmavĩvasya makaa kũya kwitũ Ũkamba, nĩwĩsĩ kana andũ aingĩ methaa mena mavata ma mbesa, na makaosa ĩtambya ya kwĩtha mũndũ ũsu nĩwoosie wĩa wa ũvĩvya makaa te wĩa wake. Ĩla wa inhale that carbon monoxide gas ĩsu, nĩyambĩaa kũmũetea problems sya ũveva na ikwatwa thĩna wa syambo na kũkoa. Ala matwaa bodaboda still mena effect ĩsu nũndũ wa nzeve mbingĩ. Kwoou twĩasya kana mathĩna monthe makonetye kĩthũi na nzeve kũlika kĩthũinĩ kwaku, nũtonawa nĩ kyambo, nũkoaa, nĩwathimwaa, nũmeawa nĩ manyũ, nũmeawa nĩ metho, na allergy ĩsu ĩtonya kwambĩa kũkwete kwĩw'a mũndũ ũsu ayasya wasya kana voice, ena coarse voice. Nĩtũitaa tũitũmĩa combination ya ndawa sya herbs nthĩnĩ wa hospitali witũ wa Rafiki Herbal Clinic. Asante. Kĩndũ kĩmwe ngwenda kwamba kũtavya mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ kana ĩla tũneenea ndawa sya mĩtĩ, tũineenea matu kana ndawa sya mĩtĩ ũthi ũtanuka nĩ ndawa siseũvĩtw'e na nzĩa sya kĩũmũnthĩ. Ethĩa nĩ ndawa ũkethĩa ĩtumbĩtwe ĩkatw'ĩka capsules, ĩkatw'ĩka syrup, ĩngĩ ĩkatw'ĩka mbeke. Ũkethĩa ti mĩtĩ ũthi ũtũmĩa mĩtĩ, lakini ndawa sya mĩtĩ syĩawa nĩ part of kĩndũ ũtonya kũtũmĩa mwĩĩnĩ na syĩ kũthũa nũndũ nĩ mĩtĩ. Andũ ma tene matũmĩaa mĩtĩ, ndakĩtalĩ ambĩa ũu kĩla mũthenya. Namba syake sya simũ no isu ũkona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee 0722 100 900. Namba ĩsu nĩ 0722 100 900, kana 0788 44 22 55. Ve na namba ĩngĩ, nayo nĩ ya WhatsApp, nayo nĩ 071099 0088. Na ĩndĩ ethĩwa wĩ na ĩkũlyo ũkwenda tũkũsũngĩe, tũma kwĩsĩla kwa 23915, nũndũ twĩ na ndakĩtalĩ ĩmwe kwa ĩmwe, na nũkũvikĩa kũsũngĩa ĩkũlyo yaku. Nenda wamba ũtũnenga maovisi maku ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, o kĩla mũthenya, nakwĩie tunaendelea tu kuingia mizizi, ona makũlyo ala ngona melika. Ve mũndũ ũkũmbĩa, ve kũndũ tũsyaĩĩsye kyasya, you know, mafundisho ya daktari yanakuwa mazuri sana. Mazuri, asante. Mema zaidi. So, tũtavye ala maovisi ũvingũĩte, nĩ kana mũndũ ũtonya kwĩthĩa awaie ũtukũ akamanya mũkĩendete va. Twĩna permanent offices sitũ, na ovisi witũ nĩ ũangĩ kwĩa kana wĩ Dar es Salaam, Tanzania, na nũndũ wa kĩtumi kĩu nĩtũnengane policy mwanya nthĩ mũtũi ya Tanzania, na tũkĩmaendea ĩvinda ya ũmĩĩsyo ĩvinda yĩu kũna kwĩna nduuthĩ nũndũ wa maũndũ makonetye election. Makumbusho Complex. Mũsyĩnĩ wa Nairobi nĩ Mlolongo, vakuvĩ na 3D Hotel. Ũteli wĩtawa 3D Hotel, kana vave Automat Supermarket, twĩ ground floor, na ovisi witũ wĩ vu nthĩ, nthĩ wa 3D Hotel, na tũvingũaa kĩla mũthenya Mlolongo, na twĩ vaa flyover ya yellow, vaa vakuvĩ na ngalĩ sya kũthi Nairobi, na nĩ kĩla mũthenya tũvingũĩte. Wenda ũkomana nake ndakĩtalĩ mũthenya wa Saturday ta ũnĩ, nũvikaa Mlolongo na akakomana na awau na wavikĩa na ũtetheka. Mũsyĩnĩ wa Masaku tũvingũaa kĩla mũthenya, na Machakos Town twĩ Masaku vakuvĩ na Rafi Supermarket, vakuvĩ na Rafi Supermarket, na wenda ũkomana nake ndakĩtalĩ nĩ Friday. Kwa Friday ya yũkĩte ya matukũ 7, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Masaku, thoka ũkwate ũkomana nake ndakĩtalĩ Mwĩthya. Mũsyĩnĩ wa Tala tũvingũaa kĩla mũthenya. Tala mbingũĩte kĩla mũthenya, na Tala twĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant, katikati wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Na kĩliniki kya Tala nũka Tuesday. Kũu wa kelĩ wa matukũ 4, Doctor Mwĩthya akethĩa Tala ũkokomana nake. Na o permanent office ĩla ĩngĩ ĩ vandũ vetawa Matuu, na Matuu tũvingũaa kĩla mũthenya, na Matuu twĩ vaa vakuvĩ na Matomat Supermarket, tũkwatene na Kinato Sacco Booking. Na kĩla Wednesday nĩ special day ya kwona ndakĩtalĩ. Kũu matukũ 5 ũkama tu ũkomana nake ndakĩtalĩ akũite ũtetheke. Vaa vakuvĩ na Kĩnato Sacco Booking. Kĩtui tũvingũaa kĩla mũthenya, na Kĩtui nĩ Mũlimo ngolovanĩ ya mbee ovisi namba 54. Kĩtui nĩ vaa ve Safaricom customer care kana Equity Bank. Tũsianĩsye na Equity Bank. Mũlimo ngolovanĩ ya mbee ovisi namba 54, na ndakĩtalĩ okaa Kĩtui mũthenyanĩ wa Thursday. Kũu Thursday yũkĩte matukũ 6, tũkethĩa na Doctor Mwĩthya Kĩtui Mũlimo, ũka ũmũthokee ũkomana nake. Mũsyĩnĩ wa Wote tũvingũaa kĩla mũthenya, na nĩvo twatindĩla ũmũnthĩ matukũ 31 twĩmina mwei wa October, vala tũtũngĩa Ngai mũvea kwondũ wa kũtũtongoesya myei 10 atũsũvĩte. Twĩasya ovisi witũ wa Wote nĩwĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Kũu thoka mũsyĩnĩ wa Wote kĩla mũthenya tũvingũĩte, kana ũke Fridays ũkomana nake ndakĩtalĩ. Ovisi wa Kibwezi tũvingũaa kĩla mũthenya, na Kibwezi nĩ vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Tumaini Clinic sivitalĩ kwa Chula, tũsianĩsye na My Chemist na ingĩ. Ndakĩtalĩ ayũka Monday kũu, Monday ya matukũ 3, Monday ĩya yũkĩte, ngetha Kibwezi ũkokoma nakwa ngũite thĩna isu ikwathũkangie. Na paya vetawa Emali twĩ bus park kĩwanzanĩ, ĩtina wa Naikana Booking, ovisi namba 69, 69, nĩ vakuvĩ na public toilet, nĩ va bus park. Na Mombasa tũvingũĩte kĩla mũthenya. Mombasa twĩ Tujibebe wa Kenya Party. Watu wa Mombasani, tuko hapa panaitwa Mwembe. Mwembe ni karibu na KCB Mwembe Tayari. Branch ya Mombasa ĩvingũĩtwe kĩla mũthenya. Twĩ vaa ĩũlũ wa Feli Furnitures, kana vaa vetawa Salgoi Street, kana vaa vai depot ya Coca-Cola. Isu nĩsyo mbonge sitũ ila ivingũĩtwe kĩla mũthenya. Pigia daktari simu kwĩsĩla kwa 0722100900. Isu nĩ namba ĩla main ya Doctor Mwĩthya kuma Rafiki Herbal Clinic, na ĩndĩ namba ila ingĩ sya simũ nĩ 0788442555, na vena namba ĩngĩ ya WhatsApp na SMS mũno mũno nĩ 0710990088. Namba isu syonthe nĩ sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Mokũlyo ndakĩtalĩ nĩwendee na kwosa, nĩngwenda kwamba mũnengelelyo yu, namo mokũlyo wĩtũma kwĩsĩla kwa 23915. Twambĩa na mũndũ kwasya, nenda tene nĩ mathĩna ma ulcers, lakini ve mũndũ kwasya nĩ Mũnyiva kutoka Nthũngũnĩ. Shida ya ulcers mnatibu? Isu nĩ kũlya ya mbee. Amjambo, mũtangasi na ndakĩtalĩ, kũlya ndakĩtalĩ, kũanda syaa sya moko sometimes nĩ kyaũ? Ũsu etawa Kĩtheka Muna. Ũngĩ akambĩa kũlya ndakĩtalĩ Mwĩthya kana nĩũkaa Embu, ũsu etawa Richard Mũtukũ kuma ngalĩko sya Makima. Ĩĩ, nĩtũitaa thĩna ũsu wa yandi na kwĩwa mũndũ moko make mate mũtambũko ũsu. Nĩ mũtambũko. Lakini twĩamba kwasya nĩ mũtambũko. Mũtathimĩte. Oke tũthime. Na ũsu wasya kũya Nthũngũnĩ nĩ ngalĩko sya Kambu, na ũnĩ nĩ ngethya Kambu. Ũnĩ tũketha tũkĩitia Kambu. Mũnyiva, asya etawa Mũnyiva. Okay, Kambu vava Kanzi Supermarket kwĩ ĩtina, vetawa Ngwata Farmers. Na nĩ kũsianĩsya na Blessed Kanani Hotel. Wamina ũvika Kambunĩ, tũketha twĩthĩnĩkĩa thĩna waku, na ũthe nĩwamanya thĩna waku ũndũ ũilyĩ. Embu twĩ na clinic, lakini andũ ma Embu mokaa Matuu. Every Wednesday nĩtwĩthaa na clinic Matuu. Thoka Wednesday yũkĩte, ninyie mwene ngetha nĩ Matuu, matukũ asu nakwĩa, matukũ 5, ngetha Matuu. Andĩka vandũ na ũkomana nake ndakĩtalĩ. Asante. Daktari, nataka kwanza tujue mtu kama ako na ulcers, anafaa kutarajia nini kana aĩlĩte kwĩthĩa ayĩw'a ata? Thĩna wa ulcers nĩ itau sya nda, na mũno mũno waya malĩu nĩwambĩĩa kwĩw'a ĩvu ĩyusũa mwaki mwingĩ, kũvyũva, na ĩngĩ mũndũ ũngĩ nĩwambĩĩa kwĩthĩa aikwata kũsemanga kyoonĩ kĩla ĩvinda, kana akew'a nzoka syake iyũma, kana iyusũwa nĩ nzeve, kana ũkĩw'a brrr, ĩvu yaku yĩ na bloating. Kĩla kĩngĩ nĩ kwĩkya ũkyũmũ, na angĩ nĩmakwataa problems sya mĩtutu, nĩketha nĩ kũmasumbũa. Ve bacteria ĩla yĩtawa H. pylori nĩthĩtwe ĩna effect mũno nthĩnĩ wa andũ aingĩ. Nĩyambĩaa kũya katika wall sya ĩvu yaku, na ĩla watũmĩa syĩndũ syĩ ngaati ta mastimu, masungwa, na kũtũmĩa syĩndũ ila ingĩ syĩ ngaati ta mananasi, kana kĩndũ kyonthe kĩla kĩna watu, kana ĩia salt, kana ĩia ya kaatu, kana ya mala, kana kũtũmĩa ndũlũ, nũkwataa kwĩw'a ĩvu yaku ĩna muutĩa mwingĩ. Ĩla wĩna thĩna wa digestion, manya nĩtonya kwĩthwa wĩna ulcers. Kũu twĩasya ũka twambe kũthima na tũkũnenge ndawa nzeo, nũndũ nĩna ndawa ila ithimĩtwe na ikĩkĩĩthw'a kwa kũita mathĩna asu, na andũ aingĩ nĩmatethekete. Mũndũ wĩna kyoo kyũmũ na mũndũ ũngĩ wĩna kyoo kĩvũthũ mũno. Na watu pia wanasaidika. Nĩ mũno mũno nĩtwaneenea maũndũ aa ma indigestion. Nĩyo yaeta effect ĩsu ya kwĩthĩa lĩu ũtothi ũndũ vaĩlĩte, kana wĩna mĩtutu nthĩnĩ wa ĩvu yaku. Mũno mũno, amoeba nĩetae thĩna wa kyoo kyũmũ mũno, kĩthwa mbivi, nethĩ nĩkĩ, Ũkĩtha nũthi kyoo kĩtheke, to kwĩtũa na ũkĩtha kĩvw'a ta kĩ nthakame, kana kĩ mamia. Unatibu skin rashes on neck, lower stomach and on the joints of legs. Rose kuma ngalĩko sya Ĩmĩvĩa Nzalae. Ĩĩ, nĩtũitaa thĩna wa skin general. Wĩna thĩna wa kĩkonde kyaku, wĩambũka kĩkonde, wĩsyũlĩka, wĩna isilingi, wĩna iea, kana kena ing'u mũtwe, nĩnĩitaa. Na etha wĩna allergy ya kĩkonde, pia nũkwata allergy. Mũndũ ũla wathamba kĩw'ũ kĩthithu kana ekĩa ngũa na nũambĩaa kwĩthwa, kana alikĩla vandũ nyekinĩ nũkwĩthwa, ũkatũkũiite. Thank you, thank you, thank you. Nenda twambe ũneenea mĩtũkĩ mĩtũkĩ pressure na sukali. Nĩnĩitaa kwambatwa nthakame, kũkũnwa nĩ ngoo, na thĩna wa pressure. Pressure nĩtonya kũkwete stroke, kana ĩkakũnenga kũkũnwa mwĩĩ ngalĩko ya nda, ngalĩko ĩmwe, kana nerves kwĩtha itothũkũma vailĩte. Pressure nĩetae mũtwe mwingĩ, nthiũa, kua kĩmwe kyambĩte tu ti, matũ mambĩte ti, kĩla ĩvinda, na ũkĩtha mwaku ndwĩna vinya. Ũkĩtha wona mũndũ ũsu ena difficulties katika breathing, wĩna, wĩthĩwa na thĩna. Na ĩngĩ pressure nĩetae a pulse rate, ngoo kũkũna mĩtũkĩ mĩtũkĩ, na nĩtonya kũkwete cardiac arrest, kona mwĩ na mũndũ ũnokĩwa ũnĩ ndevo, nĩkĩ nĩ slow killer, nĩ ũũ mũthũku kũtwĩkwĩa kana twĩthima pressure mana, twĩthima sukali mana. Sukali nĩ diabetes, nĩ wĩthwa nthakamenĩ, na mũno mũno nĩ ĩla system ya kũconvert sukali ũlike nthakamenĩ, ũketha ndũ convert ũndũ vailĩte, kana insulin ndũ release ũndũ vailĩte, nĩyo twasyaa nĩ thĩna wa diabetes. Na andũ aingĩ makwataa condition ĩno ĩkokany'a na woni wa kĩw'ũ mwingĩ, kwĩw'a nzaa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ, waya wendee na ũmosa, kumanga mĩtũkĩ mĩtũkĩ, nũya wendee ũmosa, metho maku meikwona nthĩ, nũnona nthĩ, nona mũndũ ũsu ethĩa kwetũ ona mbindu nĩ sukali. Na sukali ĩtonya kũmina mwĩĩ waku, ũketha vinya wa mũndũũme, kana wa kĩmũndũ mũka, kana fertility ĩkoka nthĩ. Asanti. Na ĩndĩ ũseo wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic nĩ kana mamba kũthima, maikũita, matambĩtwe manya kĩla ũwaĩte nĩkyo. Ethĩwa nĩ sukali na pressure, mamba kũthima mamanye pressure yaku yĩilyĩ ata. Ndakĩtalĩ asya kana nũseo kĩla ĩvinda ũkekala ũisye sukali waku na pressure yaku, na wavika nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, kadi nĩ silingi 500, na ithimi syonthe, imagine, free of charge. Unapimwa bure. Hakuna kulipishwa ati vipimo unalipa pesa ngapi, hata kidogo. Na ĩndĩ ndakĩtalĩ nĩwenda atamba ũmanya ndambũka syaku syĩthĩa silyĩ ata kwambĩa ũthi. Akwa nĩ new month. Ĩĩ, asante. Ndambũka sya kũnthĩnjana wa ũnĩ twasya nĩ ĩtukũ 1 ya mwei 11, tũkambĩĩsya Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket. Na ĩngĩ tũkethĩa Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Etha nĩwĩsĩ wĩ Ilovi, Pipeline, Kajiado, Mũlolongo nĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ Saturday, na tũketha tũkĩĩtĩa vau vakuvĩ na Automat Supermarket, na nĩ vaa flyover ya yellow. Monday tũkethĩa matukũ 3 na ngethĩa Kibwezi vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ tũkethĩa matukũ 4 na ngethĩa ngĩĩtĩa Tala. Tũkethĩa kĩĩtĩa Tala vaa vakuvĩ na Flavors Restaurant, katikati wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ tũkethĩa matukũ 5 na ngethĩa Matuu. Matuu tũkethĩa tũkĩĩtĩa vau vakuvĩ na Kinatwa Sacco booking stage. Au vakuvĩ na ngalĩ sya kũthi Nairobi na nĩ vakuvĩ na Matumat Supermarket. Wa Thursday matukũ 6 ngethĩa Kitui Mũlimo ngolovanĩ ya mbee, Kitui Mũlimo ngolovanĩ ya mbee, ovisi namba 54. Na Friday matukũ 7 ngethĩa mũsyĩnĩ wa Masaku na Machakos Town tũkethĩa tũkĩĩtĩa Masaku. Na nĩwe mwene Doctor Mwĩthya ngetha Masaku, na tũketha tũkĩĩtĩa vakuvĩ na Rafi Supermarket, vakuvĩ na Cooperative Bank, welekele sokonĩ wa mboka wa Masaku. Na matukũ 8 tũkethĩa Mũlolongo, Saturday ya matukũ 8 ngetha Mũlolongo, vakuvĩ na 3D Hotel. Na wa kwambĩlĩlya matukũ 10 tũkethĩa tũkĩĩtĩa Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũsianĩsya na Mumbuni Driving School. Na wa kelĩ wa matukũ 11 ngethĩa ngĩĩtĩa mũsyĩnĩ wa Kathonzweni, ũtelinĩ wa Ngomeni, nduka namba 4 nĩ kũsianĩsya na posta ya Kathonzweni. Wa katatũ wa matukũ 12 tũketha tũkĩĩtĩa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ, Champion Inn, matanisyonĩ ma Kilili na Kyangwasi. Na wa kana wa matukũ 13 tũkeĩtĩa Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party, na nĩvu kwa Ship Road nĩ ĩũlũ wa Feli Furnitures, kũsianĩsya na KCB Mwembeteli kana vakuvĩ na Naivas. Na matukũ 14 tũisyokethya ĩngĩ mũsyĩnĩ wa Wote, vala twatindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wote nĩ wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Kasikeu nĩ kĩla Friday, na kũya Kabati nĩ kĩla Monday. Kabati nĩ kĩla Monday, Mekutha nĩ kĩla Monday, na pia nĩtwĩthaa Padbeta wa Machinery, na nĩvu kwa Sisi, kwa Sisi kĩla Tuesday. Isu nĩ liniki sitũ, na nĩ mbingũe, na wathoka nĩwatetheka. Na ĩndĩ ũkweli wathoka nĩwatetheka. Clinic kya Rafiki Herbal Clinic kyakĩtwe mĩsinginĩ myaĩlu ya kĩngai, na maĩthĩaa na tamaa wa kũsembea kwona wĩva Ũseo woo nĩ kana matambanasya naku ĩtambya kwa ĩtambya kũĩkĩĩthya kana nĩwavikĩa na kũkwata ũiiti mũseo na nĩwamina na kũvoa. Na kĩndũ kĩseo nĩ kana clinic kya Rafiki Herbal Clinic maitĩa maimanĩ, maitĩa maovisinĩ moo, kũndũ kũnenge ndaĩa, kũndũ ũtonya kũsyoka ethĩa wĩna complain, kũndũ ũtonya kwetwa na mũnyanya, ndũkathi wĩ weka ũtiĩte mũndũ ũkwĩw'a naĩ nyũmba, na nĩ kana nĩ transparent. Ndwĩthĩa na maũndũ ma aĩ kwendie na kwekwa na kwĩkwa. Ũndũ matakĩtalĩ angĩ matonya kwĩthĩa meka, Rafiki Herbal Clinic, matakĩtalĩ moo nĩ mavĩvĩthye, mena ũtũĩka ũla waĩlĩte, na nĩ professional, maitwaa mũndũ ivi ivi. Nĩmekũthima mana vate na ndĩvi, consultation makwonie mana, kadi ya silingi 500 ũkũĩva, nayo kadi ĩsu ya silingi 500 nĩkũnenge ĩvuso ya kũtambũka vaa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa iliniki syonthe sya Rafiki Herbal Clinic vate ndĩvi o na ĩmwe. 23915 nĩyo namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ, vala ũtonya ũtũma ĩkũlyo na ndakĩtalĩ nũkũvikĩa na kũsũngĩa. Nasyo namba isu ũkona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Hata kama usikii ukiwa mgonjwa, nĩwendaa ũkathi ũkathimwa, ũkethĩa pressure labda iko juu, lakini ijaanza kutoa dalili. Ũkathi ũkethĩa wĩna sukali. Kwĩkala wĩtambũka nthĩnĩ wa clinic ya Rafiki Herbal Clinic. Hata pitia pale umsalimie, ũmũkethye, ona no akũtavye ndeto, na kĩndũ kĩngĩ nĩ mũtai. Na nĩtwetie tea bags sya overweight. Ala mena overweight, ũkwenda kwĩtha wĩ slim and smart. Tukimaliza tunaanza na mimi. Twĩna products nzeo. Twĩna tea bags sya Rafiki Herbal Clinic sya kũ manage weight. Thank you. Na ĩndĩ nenda twambolika mathĩna makonetye infection, mathĩna makonetye periods, infertility, low libido, na ĩndĩ cramps. Nĩtũitaa mathĩna asu onthe, asu makonetye mĩvai kana maũndũ makonetye maũndũ aa ma kĩ-family. Twĩasya kana tũthĩnĩkĩa mathĩna makonetye aka, twambĩĩsye na mũndũ mũka. Ethĩwa wĩ vau wĩ mũndũ mũka na wĩthĩtwe mathĩna ma kĩ-mũndũ mũka, mũno mũno nũkwata problem wa period. Nthakame ya mwei kũka kelĩ kana katatũ, kana kwĩtha ĩ nthakame nĩyongamie na ndwavikĩa menopause. Kĩla kĩngĩ ũtonya kwĩtha ũvikĩte menopause na nũkwata bleeding, nũkumwa nĩ nthakame na wĩ mũkũũ, ti ũndũ wa kawaida. Wona sũsũ ĩvu nũkumwa nĩ nthakame, manya ti ũndũ wa kawaida, nũtonya kwĩtha ena cancer kana thĩna ũngĩ. Kwoou mwete sivitalĩnĩ athimwe amanyĩke nĩ thĩna mwaũ. Kĩla kĩngĩ tũkwĩta thĩna wa cramps, kana ĩla wĩna period nũkwalw'a, kana nĩ wĩna heavy bleeding, nthakame ndĩtu, ĩngĩ ĩna clots, kana ĩna mabonge machafu mazito. Na ve angĩ makwataa thĩna wa discharge ĩtothela, PID kana pelvic inflammatory, nũkwĩtha ũkĩthũa ũyumwa nĩ kĩko kyũmũnga naĩ, na ĩngĩ nũĩw'aa wĩna heavy bladder, kana vaa ĩthĩ wa mũkautĩ pena pausũte ta ũkwĩw'a maumo na waikuma mayũthela. Thĩna ũsu nĩtũthĩnĩkĩaa. Kwĩkala ũimewa na kumwa nĩ kĩko. Kĩla kĩngĩ, ũtonya kwĩtha wimbĩte nondo yaku ĩketha ĩna ĩkali, kana kwĩtha wakwatie mwana ũmwe ndwakwata wa kelĩ. Asu mathĩna methĩtwe na kaingĩ eĩtu ma mũika mũndũ natwaiwe na natonya kwĩthĩa vau ĩtina anatũmĩa ndawa sya family, na yu nĩũkwatie mũsee na ndenamba ũkwata mwana. Kĩtumi nĩ kyaũ? We ndũkĩsĩ. Ũka ũthoke Rafiki Herbal Clinic, tũkũnenge ndawa ila ithambasya system yaku yonthe, na tũkũnenge sya kwĩkĩa matumbĩ vinya na kwĩkĩĩthya kana nĩwatetheka. Ala mena cyst infection, ala mena thĩna wa fibroid, wimbu wa mwana, kumwa nĩ nthakame kĩla ĩvinda ĩte kũũngama, na wakwata ĩvu ĩyuma ĩte ĩviku, kana wakwata mwana nũtonya kũvikĩa kwĩtha anatonya kũtia. Angĩ makwĩlaa ĩvu mwĩkĩvanĩ ectopic, nĩ mathĩna o angĩ ta asu, endometriosis, mathĩna asu monthe na mathĩna ma gyno nĩtũthĩnĩkĩaa. Tyo tũthĩnĩkĩaa mathĩna makonetye aũme mena thĩna wa impotence, kana mũndũũme ũtamba ũkwata mwana. Aũme aingĩ nĩmevithanasya na aka, na ũkethĩa mũndũ ĩvinda yonthe enookya kya ayolota madam wake ũmwe, nĩwe ũtonya kwĩtha ũtumĩte tũtakwata mwana. Lakini ngwĩa kana mũndũũme ũla shujaa ayumĩlasya we na mũka wake na makoka clinic, na makona ndakĩtalĩ na amathima onthe me vamwe, tũkamanya nũũ ũla wĩna mathĩna. Kũu mũndũũme wĩna thĩna wa ũnini wa mbeũ sya kĩmũndũũme, kana ite mature, kana wĩna problem wa sperm count, number, kana volume, kana ĩla tũmĩtaa motility movement ĩ nthĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ wimbu wa ngai sya kĩmũndũũme, ĩtunda ĩmwe ĩimba kana kwimba mshipa wa ngiri wĩyambata na wĩitheea. Aũme aingĩ methĩtwe mathĩnĩkĩte, lakini methĩwa mayasya ndakĩtalĩ wĩthĩtwe wĩtũtethya kana ũkethwa wĩ ũtethyo kwitũ. Low libido nĩ ngalĩ ya ũsukuma, ũkavika kĩma kĩu ndwambata. Kĩtumi nĩ kyaũ? Nĩasya kana aũme aingĩ me thĩnanĩ nĩ upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo ni nini? Thank you. Mĩĩle na ndawa ila tũtũmĩa na mĩkalĩle. A lifestyle. Thank you. Andũ maingĩ makũlĩtye vala ũtonya ũkwatĩkana na Director Toby, nĩwembĩa masaa maitũ mathela. Nataka tupatie ndambũka kuma ũnĩ ĩtukũ ĩmwe. Ndambũka sya Rafiki Herbal Clinic. Twasya ũmũnthĩ twatinda Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacy Hotel, matukũ 31. Ũnĩ nĩ ĩtukũ ĩmwe, twasya nĩ ya Novemba. Tũkethĩa Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket. Ĩngĩ Mũtomo, kũu kwa Francis Syanda, ĩtina wa Frajan Supermarket. Mũlolongo, vakuvĩ na 3D Hotel. Mũthenyanĩ wa Monday tũkethĩa matukũ atatũ na tũkĩĩtya Kibwezi, vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Na wa kelĩ matukũ ana tũkethĩa Tala, vakuvĩ na Flavors Restaurant. Wa katatũ matukũ atano ngaĩtĩa Matuu na nĩ vaa kwa Matumat Supermarket kana vakuvĩ na Kinatwa Sacco Booking. Wa kana matukũ thanthatũ tũkethĩa Kitui Mũlimo ngolovanĩ ya mbee ovisi namba 54. Na wa katano matukũ mũonza ngethĩa ngĩĩtĩa Masaku vakuvĩ na Rathi Supermarket kana Cooperative Bank welekele sokonĩ wa mboka wa Masaku. Ndamboka ĩsu kethĩa ũkomana nake Ndakĩtalĩ Mwĩthya. Matukũ nyanya tũkethĩa tũkĩĩtĩa Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Saturday ya matukũ nyanya nyie mwene Doctor Mwĩthya ngethĩa Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Monday ya matukũ 10 tũkethĩa tũkĩĩtĩa Paaya Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors kũsianĩsya na Mũmbũni Driving School. Wa kelĩ wa matukũ 11 tũkethĩa tũkĩĩtĩa Kathonzweni paa vakuvĩ na ũteli wa Ngomeni kana ũtelinĩ wa Ngomeni kũsianĩsya na Kilome Restaurant. Na wa katatũ wa matukũ 12 tũkethĩa tũkĩĩtĩa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ Champion Inn. Na wa kana wa matukũ 13 tũkethĩa Mombasa na tũkethĩa tũkĩĩtĩa Tujibebe wa Kenya Party kũsianĩsya na KCB Mwembe Tayari na tũkĩĩtĩa paa vetawa Emali Bus Park Kiwanzani ĩtina wa Naikana Booking. Na matukũ 14 tũisyokethya ĩngĩ mũsyĩnĩ wa Wote, nĩvo twatinda ũmũnthĩ, ovu twakuelesya vakuvĩ na Tazama Agrovet. Asante. Isu nĩ ndambũka sya Doctor Mwĩthya. Ethĩwa ve vandũ ũtonya kwĩthĩwa ũtanĩw'a iweta, kana nũkwenda ũmanya vala ũkũka vakuvĩ naku, ũtee na vala we wĩ, kana nũthi savalĩ ũthi ta Mombasa, ama unakuja Machakos ukitoka Kitui, aya ndũkethĩe na nzika. Kĩla ũkwĩka ũmũkũnĩa simũ ũkwĩsĩla kwa namba isu iko na simu nthĩ wa kĩo kyaku. Namba ya mbee nĩ 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900. Namba ĩla ĩngĩ ũtonya ũkũna ya Rafiki Herbal Clinic nĩ 0788422555. Na ĩndĩ namba ya mũthya nĩ 0710990088. Namba isu syonthe nĩ sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Wamakũnĩa nĩmekũthokya nesa na ngoo ĩmwe. Twauma vaa nakwa nendete vau. Nĩthĩa nĩ mtumizi wa kwanza wa Rafiki Herbal Clinic, na nĩkwĩthĩa nĩmaitaa nesa, nĩmavoasya, na ke kũu mena customer service nzeo mũno vala wĩ. Makũlyo maku me maingĩ ala ũtonya kwĩthĩa watũmaa na tũinasũngĩa, tũsamee, lakini kũnĩa ndakĩtalĩ simũ ũkwate information live kuma vala wĩ. Ndakĩtalĩ, twasya nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic twĩkaa kũitaa. Nake Ngai aivosya. Na ĩndĩ tũyũkwĩa atĩ, choose Rafiki, choose good health. Kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kyaĩtwe kwaku nũndũ wa ũseo wa clinic kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mũseo pyũ, nakyo kĩtawa Rafiki Herbal Clinic, ungu wa ndakĩtalĩ mũnene, nake etawa Doctor Mwĩthya. Na ĩndĩ kyaĩtwe ĩmwe kwaku vaa Mũtongoi TV, ninyie Sal Shabeti wa Wambua, kwa ũiiti wa nesa.